Do gëtt zwar elo just eng quadratesch Këscht, mee bon, do kënne mer jo herno nach ubauen. Sou, eng Kéier eralauschteren hei. Sou, eng Kéier eralauschteren hei. Jo, lo ass, lo ass Toun do. Ech kann awer net erklären, wisou, wourun dat dote lo lung. Meng, hei war näischt gemute, ganz lusch. Twitch hat einfach iergendwéi grad. E bisschen Scheise gebaut. Net richteg funktionéiert. Bon, egal. Moien awer. Herr Kelvin, lee of. Komm, zack. Dankeschön. An da wonnert een sech, wann ee keng Zuschauer huet. Da géing awer och keen eppes soen. Da kommen d'Zuschauer eran an da ginn se erëm eraus. Déi denken sech da wahrscheinlech, kuck deen Noob, oh Mamm, déi Päif huet keen Toun. Dass dat awer net mäi Feeler ass, dorunner denkt keen. Ausser natierlech Milde Hulk, deen, deen ass esou fäin an dee seet, ey, hör mal, do ass keen Toun. Netter Dude. Hoffen du hues Recht mat de Beem déi nowuessen, well et wier e bëssen traureg wanns du ëmmer méi wäit muss lafe fir Beem. Sinn nach am éischte Forest och nogewuess. Et huet zwar gedauert, awer se sinn nogewuess. Ech mech ni erënneren. Iergendwann hues de déi ganz Insel gerodet, dann ass d'Spill fäerdeg. Da kommen d'Credits. Häerzleche Gléckwonsch, dir hutt dee leschte Bam gefällt. Salut. E Stéck Holz aus der Fënster geflunn. Hallo Herr Nachbar. Sou, an och hannen eraus wëll ech eppes gesinn. Ech weess net wéi een, ah hei. Zack. Oh nee, do geet erëm Bamstamm d'Baach erof. Oh nee. Wuertwiertlech. Geet d'Baach erof. Geet d'Baach erof mat eis. Do maache mer scho bal eng, eng stattlech Hütt. Jo, alleng hat ech dofir erëm zwee Deeg gebraucht. Ass krank, wéi vill s de, wéi laang s de alleng dofir brauchs. Bah, ech weess och net, wéi laang ech elo dofir géing brauchen, elo wou ech, jo, Ah, ech mengen, e wann s bësse méi bëssen. weess, wat ech man. Ja, genau. Hoppla. So. Mir hunn nach keen ee Kannibal begéint. Nee, deen ass kal, déi si och ëmmer plakeg. Ja, déi, déi nei jo net, déi nei hu jo deelweis och Kleeder un. Ziviliséiert. Hues schon déi grouss begéint mat der mat dem Motorboots Moto am Grapp? Ech hu Geschichten héieren. Déi sinn 3 Meter héich. Ja, ass net kleng, he? Also ech géif mech net wonneren wanns bei deenen en One Hit wiers. Du bass der bei relativ villem hei, net unbedingt e One Hit, awer wéinst zwee, dräi Schléi an dann. Ja, ja, du bass. Feierabend. Ja, dee leschten, ne? Ja, iergendwéi kréien ech. Ah, oh, Moment. Jo. Zack. Sou. Bauen ech e Bett mol hei an den Eck. Jo. Ah, dofir brauchs de Tape. Bett aus, ba, Bett aus Stécken. An Tape. Mir mussen Tape siche goen. Hëlt jiddereen sech een Eck. Aber Sticks brauch een och nach. Hei ass Sticks fannen iergendwéi méi schwéier. So, mir kënnen him zwar soen, e soll ophale mat sichen, ne? Oder Moment. Moment, Moment. Mir bauen him, mir soen him einfach, e soll fäerdeg bauen. Ah nee, dat ass jo keng Konstruktioun, dat ass e Bett. Kënne mer dann nach? Do uewe läit nach esou Bamstamm um Daach, dat nervt mech e bëssen. Eng Wandfackel kéint mer nach gebrauchen. Mä ass dat net déi normal Fakel? Dat ass dach eng normal. Nee, eng Wandfackel. Eng Wandfackel ass eng Wandfackel. Jo, mee se gëtt aus genau deem selwechte gebaut. Also nee. Nee, dat eent baus de hei op der Decken an dat anert baus de am. Well dann géife mer vläicht och mol e bëssen eppes hei gesinn. Dat kéint een eventuell elo scho mol bauen. Sou. Hm. Kann een net. So. Oh, warte. So mal mol so Sticks sicher. Oh, dat ass eng gutt Iddi. Hues du scho gesot? Nach net. Ah, ech man. Ech sinn um Gaang. Oh, Merde. Wir sinn. Ähm, ech iesse mol e Fësch. Wéi leeën ech dat da lo rëm fort? De Block. Mat B. Wéi leeën ech dee rëm fort? Weiß ich nicht. Ja. Ja, einsammeln Klebeband. Dat, äh, da musse mer elo eis ähm, Wee man. Exploration Tour man. Ja, komm, mir man dat. Andiamo. Ja, kommen. Boah, geet zu eng Baach éier bei de Bier erof. Ech. Solle mer mol do rower goen? Ja, komm, mir gi mol den Baach méi grouss. Ah. Ech mol aus dem Schnéi eraus. So, schon mal Bengel fonnt. Steng fonnt. Steng, ja, Bengel. Ein Bengel. So. So. Boah, ass ja geféierlech hei, ja? Der Juegd no Bengelen. Ech brauch der nach Kucke mer op 20 der Map, Stéck. ob net zou. Oh, hei ass eng Höhl net wäit wech vun hei. Hei riit aus ass eng Höhl iergendwou. Na, gi mol vir. Ech kucke mol, wat dat hei fir e Gewächs ass. War net gutt. Kanns du natierlech och als éischt sammelen. Nee, wann een et net probéiert huet, da kann een et net wëssen. Ass dat lo tatsächlech hei esou, oder? Ah, hei erof war dat. Nach e Bengel. Jede Menge Stöckers. So, dat zitt sech awer nach déi Höhl, he? Nee, déi ass nach hei direkt. Ja, d'Map ass halt zimmlech grouss. Blobieren, déi kann een iessen. Ja, se ass e bësse staark. Awer keng Kannibalen. Moment, déi muss jo awer hei iergendwou sinn. Mir si vläit op enger Insel ouni Kannibale gelant. Also, Oh. muss awer elo hei erëm, wann s de déi Biomen Ja, do ja. wiessels, dann, da leckt et awer. Also ech hunn d'Höhl fonnt, dat ass e bëssen onheemlech. Jo, mee dat gehéiert zu enger Höhl dozou. Komm, mir gi mol eran. Nee, nee. Oh. Jo. Fonnt. Ech huel mol hei mat, wat hei sou läit. Oh, deen hat eng Schleider dobäi. Ja, hunn ech och. Cool. Ass jo scho mol kamoud. Oh, wat ass dat do dann? Ah, dat ass Geld. Moneten. Oh, déi Entrée ass blockéiert. Komm, mir gi mol kucken. Kann een dat Waasser hei drénken? Trotz Läichen dran? Teste mer mol. Boah, d'Musek changéiert och bei Höhlen. Oh, mir hu Besuch hannert eis. Wou? Do am Bam. Oh, Zau! Da komm ech mol ran. Weess net ob dobanne besser ass. Dach, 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 dobanne sinn eis Kollegen. Ok. Ech war an engem an do sinn ech direkt bespronge gi vu Puppelcher. Hey. Oh, gesäis du, et ass guer net mol sou däischter hei. Ah, d'Lut ass un. Okay. Ass dat eng, ass dat eng Zipline? E Lufttank hunn ech fonnt. Ja, dat ass eng Zipline, mee du brauchs de Krop dofir. Ach, Mann. Ass dat alles hei? Hei geet nach. Ja, has d'Zipline kéints de, has de Krop fir d'Zipline kéints de. Da kanns de do eriwwer. Kéints dech eriwwer zippen. Bon, ok. Jo, do si mer hei mol fäerdeg, ne? Oh gutt, mir hu Lofttank fonnt. Wat wëlls méi? Also Tape. Ach gutt. Am léifsten hätt ech jo gären Tape. Déi Wëll, déi lafen am Bësch. Ja, wuertwiertlech. Ja. Waart, ech muss eng Kéier kucken. Ech muss meng Grafikastellungen eng Kéier kucken. Kann ich immer nach een erof. Ja. Ah, ech hat schon eng Kéier bei Willy Liebe bestallt. Ah, okay. Da si vill Bengelen. So, déi wäert jo op d'Idee, tatsächlech op d'Idee kommen, emol unzeruffen. Et fiert sou Gefill, wéi wann sou liit Geruckels dra wier. Hm. Was dat fir Kraut? Ech ka keng Stöckgäers méi bastelen. Äh, asammelen. Ausser den Elo hu mer awer soss nach kee gesinn. Bon. Pass op, da kënnt e Réi op dech duer. Ja, ja. Ass laanscht. Oh, mir hu Besuch. Ah, Moment. Ah, fuck. Ech vergiessen ëmmer dat kombinéieren. Dann. I didn't even know support gap exists. Ass dat eppes Guddes oder eppes Schlecht? Wat Pizza Support soll gap? ech sinn. I Wéi? didn't even know support gap exists, Bedella Martina. Ass dat eppes Guddes fir mech? Ech weess nicht, du. Hm. Hab's nicht verstanden. Oh fuck man, et gëtt däischter. Ech hunn iergendwéi, also iergendwéi ass hei eng. So, do sinn ech erëm. Mir hunn ugegraff. Bon, mir mussen op jidde Fall eis elo äh, Unterschlupf ah, bastelen, ne? Mengs mir packen net méi mat Zäit, ne? Nee. Geh weg, du. Oh. Ech riite lo hei mäin Dings op. Den ähm, provisoreschen. Ja. Kann du zu zweet schlofen? Wees ech net. Gesi mer. So. Da komm mol ënner Daach. Top, dat geet. Schéin. A mir si beim Schlofen net ënnerbrach ginn. Oh, De Jo, deen hat jo sou oder sou ähnlech am Zelt geschlof. Come on, dat ass net däin Eescht. Déi is doheem do. Ich töte jemanden. Töten! Töten! Se geet bëssen aus wéi Afen, sou schwaarz bemoolt. Ech froe mech op dat do. Beim éischten Deel waren se net sou geféierlech. Se sinn op alle Fall mol lästeg. Ja. Ui. Gesäit gutt aus. Ah, das ist auch vielleicht die dumme Bewegungsunschärfe, die mich gerade stresst. Ja. Sinn nach dran. Die ass et och. Die ass et och, die mech genervt Oh, huet. Moment. Oh. Komm hei. Ah, die sinn zwar wierklech nerveg. Och mat hirem dauerndem Fortlafen. Ech weess net, ob dat d'Axt net villäit besser ass. Ech mengen net. De Knëppel ass gutt. Mee do verbrennst mol de Kapp. Ja, du weess jo da, wann du wann du op d'Feier geheis, dass du dann äh, Schanke kriss, ne? Mhm. Kannst hinnen och richteg nokucken, wéi se verbrennen. Ass witzeg. So, mol ee manner. Am nächsten ass direkt hannert der. Ech brauch elo Tape. Schö. Oh, Kaninchen. Komm hei. Ich tu dir doch nix. Ich töte dich nur. Das ist mal gelungen. Geht doch ganz schnell. Geht nur kurz wéi. Oh Gott, ech sinn hongereg, duuschtereg, alles. Mee wat ech elo hei net verstinn, ech muss 23 Spéngelen asammelen. Jo. Passen awer keng méi a mäin Inventar. Du brauchs et fir iergendeng Konstruktioun, mengen ech. Dat ass fir d'Bett, brauchs de 21 Spéngelen. Ah, gëtt mer dat da sou als Zil ugewisen, ok. Genau. Katzenfutter essen. Ja. Dowéinter brauch ech eben nach ëmmer, oh ja, Katzenfutter kéint ech och iessen. Oh, dat bréngt jo mega vill. Ja, da war, da waarden ech nach, esou vill Honger huet mäi Charakter nach net. Ja, bei Iessen mir ech war. alt e puer Bieren. Ech muss och schnell eppes drénken do. War dat lo hei wat? Ah, wir müssen irgendwo irgendwie ein Camp fannen. Irgendwie Tape fannen. Ganz schéin, datt de Calvin beschäftegt ass. Da wat leckt dat da bei mir esou? Ech hu bëssen Suerg, dass dat Oh, ech hunn mam engem en Stream Aarm zesummenhänkt. ofgeschloen. Okay. Oh, ech sinn dout. Dat ass net däin Eescht. Se ass op mech duergesprongen komm. Ah, du kanns mech awer retzen, gesinn ech grad. Okay, ech huelen dann direkt Medizin. War ech schon och. Äh Mir kéint et och geschwë knapp ginn. So. Komm, mir gi mol weider, well do huet jo guer kee Wäert. Oh, wat hu mer dann do? Ech mengen do ënnen ass eppes. Ja. Dat gesäit no Hütten aus. Verrückte Hütten. Dynamit gëtt et hei kee méi. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, dat ass e Kannibalecamp. Eidel. Oh nee, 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 nee. Oh, moin. Moment. Ähm. Oh. Ass dat e Kand? Nee, eng Fra. Ah, dann. Oh, ka schwammen. Gesäit awer lo net aus, wéi wann hei iergendwéi sou krassen Endgéigner wier. Ja, komm hei. Da geet et jo. Ups, ass wech geglitscht. Der steht. Noch zwee Stéck, Oh. gesinn ech dat richteg? Wei misst de Loot jo zimmlech gutt sinn. Ja. Mir sinn awer och net fein mat hinnen. Ja. I. Oh, Kapuzenpullover. Seel. Nach Seel. Aua. Ech mengen Kapuzenpullover kanns de dem. Ech hunn Radio fonnt. Ech mengen dee brauchs de fir dem, wéi heescht hatt, ech weess et net. Fir déi Musek fir ze spillen. Hatt danzt nämlech gären. So. Ja, ech mengen dat ass fir Schéissübungen an esou, ne? Hey! Laptop? Moment, koum do elo Werbung? Kann man déi mathuelen? Ech mengen net. Schued. Oh, wat läit denn hei nach? Konserven. Okay. Mann, ech brauch Tape! Mhm. Ass dat eppes wéi Gold oder wat? Am Singleplayer hunn ech der vill fonnt. Dat ass net seriö. Ech hat am Singleplayer och keen Tape fonnt. Dofir hunn ech awer aner Saachen do guer net fonnt. Also. Oh. Schon erëm déi do. Dat do sinn déi nervegst. Jo, dat war guer net derwäert, esou ganz Kannibalecamp auszerotten. Nee. Ech wëll se kucken. E puer Aueren, e Plover. Ech mengen, ech behaapten, dass, dass meng Lags do sinn, huet näischt mam. Uh, so ist aber hässlich. Plover dann. Ah, do. Ja, wat bréngt deen dann? Hm, okay. Der gëtt vläit net méi sou séier kal. Ech hat bis elo nach keng Unzeich, dat mer kal wier. Jo, en huet sech vläit nach zeréckgehal. Wou ass de Plover dann? Äh, ënnen riets am Eck. Jo, stinn deen och un? Hallo? Eng taktesche, also okay, nee, das, okay. Oh, okay, gut. Pass op, do kënnt erëm ee vun hannen. Ech mengen, ech mengen, ähm, ech hat och d'Bitrate beim Streamen e bëssen eropgesat. Vläit muss ech déi bëssen erofsetzen. Okay. Ech hätt d'Musek och gären an den Höhlen. Lauschter, ech ginn net zeréck, wann ech net Tape fonnt hunn. Okay. Ja, d'Bitrate ass och net ganz stabil hei iergendwéi. Ech mengen dat müde, dat wierkt sech just op d'Ausdauer aus. Ech wëll mol gär alles iergendwéi zoumaachen, wat nach. Iergendwéi kéint Problemer verursaachen. Awer dat ass net méi vill. Ech mengen ee Computer deen Overwatch zockt, een deen eng Sons of the Forest host an een deen mat héijer Bitrate streame wëll, kéint vläit e bësse vill sinn. Mengs de? Könnte sein, nee. Oh hei. Das könnte sein. An kann ofschloen. Wat ech wëlle méi no Aarm ofschloen. jo guer net. Dach, dat geet dach bestëmmt. Maja, do ass d'Been fort. Hm. Ech wollt eis elo eréischéissen, mee et huet sech gewiert. Moment, mir si jo Zaldoten. Hm? Ech sinn hei enk op Kannibale gestouss. Wou sinn eis Waffen? Weg. Oh, ech hat gemengt du wiers dat, dat ass e Kannibal. Looten hei just, dat ass ok, ne? Wat, du loots? Jo, oh, ech hunn Tape fonnt. Top. Ah, hei ass nach esou en Duerf. Ja, Kollege, komm mal hin. Oh, dat do ass e speziellen. Den do huet Grünzeugs. Aua! Oh, oh Gott! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Bass du down? Nee, ech muss Pëllen huelen. Pass op, hannert der, hannert der, hannert der, hannert der. Uh, déi do kënnen ech verteidegen. Ah. Fuck, oh, du muss mer hëllefen. Ja, ech kommen. Ah, fuck. Stierf net. Si mer di mer zwar e bësse leed, wann se sou um Buedem leien. Dankeschön. Also, da kommt nach een. Oder? Ja, ich hatte da wohl richtig gesehen. Fuck, oh, fuck, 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 fuck. Siehst du? Ech war bal erëm down. Seel.